Kajeno re nka thuto ya 50 a motso mong. Thuto ena 50 a motso mong. Re nka ho mareka kgaolo ya bosupa temana 14 ho isa temana 23. Ke a mamela ngwaneso. Ka je bulena thutong ya rona re tlo bua ka tse silafatsang mothong. Ke tse tswang ka hare ho ena le tse kenang ka ho yena. Ke seo re shebang thuto yana ena ka moo mareka e bolelang ka teng e le thuto ya morena Jesu hore tse silafatsang motho ke tse tswang ka hare ho yena, ho ena le tse kenang ka hare ho yena. Mme ha re tswela pele ke tshepa hore se shebile Mareka chapter 7 verse 14 ho isa verse 23. Mareka o re hang ka morao hore Jesu a buisana le moifo o tswang Jerusalema, e leng Bajude le Bafarisi le bangodi, bana ba Bajude ba Bafarisi le bangodi. O ile a dula le bongata ba batho ba neng ba le teng, a ruta ka tse silafatsang motho, hore tse kenang ka hare ho motho ha se tsona tse silafatsang motho, empa tse tswang ka hare ho yena ke tsona tse ka silafatsang motho ya jwalo. Taba ena ka yona e ile ba taba e makatsang batho ba bangata ba neng ba mametse Jesu ka nako yana eo. Ba bang bana ba rena thuto ena e be e bolela eng? Ho tse kenang ka hare ho motho ha se tsona tse mo silafatsang, empa motho o silafatswa ke tse tswang ka hare ho yena. Ebe taba eo e bile ya reng? Taba eo ile ya imela le bona barutwa ba morena Jesu ba lakatsa ho tseba hore na hantle morena Jesu o reng ha ruta jwalo. Ha re ho yona temana 15 temana 15 e re, ha ho letho le kantle ho motho le ka tsebang ho mo silafatsa ha le kena ka ho yena, empa tse tswang ho motho ke tsona tse mo silafatsang. Ke temana ya 15. Seo Jesu a se rutang mona ke hore dijo ka botsona ha ho mo di amang moya wa motho. Dijo ka botsona ha ho mo di amang moya wa motho. Di kena ka molomo, di ema le dinto tswela mohlabaneng mane. Ke seo Jesu a se bontshang, a se buang ka sona. Ke re di kena ka molomo, di ema le dinto tswela mohlabaneng mane. Ha di ntse di tsamaya ka tsela eo, di hole le moya wa motho, mme ka lebaka leo di keke tsa lematsa moya. Ho silafala ha motho ke ho silafala ha moya wa hae. Thuto ena e ile ya makatsa ba bangata hobane ho ne ho atile hore ho seke ha jiwa kolobe. Ho seke ha jiwa kolobe hobane mmele ya batho e tla silafala. O utlwisisa hore mona moo Mareka a rutang teng ke setjhabeng sena sa Bajude, ba batho ba Israel, ba Kreste ba keneng ka hara ho Kreste, mme e le batho ba Roma ba bang e le batho ba Bajude ba sokolohetseng bo Kreste. Jwale ba ipotsa hona ha ho itse ho rona a se ke ra ja kolobe, na re tla se re tswela pele jwang? Jwale Jesu o ruta taba ena hore shebang dijo di kena ka molomo, ditheo di wele maleng, di emaleng, ha di tloha teng di ya mohlabaneng. Ha hona moo di ntseng di ama moya ka teng. Mme motho a ke ka silafatswa ke motho a ka silafatswa kore a bontsha hore motho a ke ka silafatswa ke diketseletso. Ha ba o etseletsa ha ba ke ba o silafatsa. Motho a ke ka silafatswa ke mahlapa a batho. Motho a ke ka silafatswa ke dijo tsa batho, ntlo e ditshila.
tronko, metswalle e sa lokang, e sa tsotelleng, e jwang kapa jwang. Ha se ntho tse ka silafatsang motho, ke tse ka ntle. Seno ho tswa hore mona motho enwa ha dintho tseo di tla ho yena, di fihla di etsang ho yena. Haeba motho enwa ka bo yena a ka di amohela, ya ba jwale ho tla hlaha se hlahang ho yena, ke yena motho eo re shebang ho yena hore na motho enwa ho silafala ha hae go nka hona moo. Seo Jesu a se rutileng thutong yane ileng ra qala ka yona kgaolong ya bosupa, temana ya pele ho isa temana ya 13, e neng e le hore a ke le etseng phapang dipakeng tsa dintho tse le neanang ka tsona le batho. Etsang phapang dipakeng tsa dintho tse le neanang tsona, le tse phapang pakeng tsa taba tseo le neanang ka tsona le molao wa Modimo o ngotsweng. Ke thuto ya neng re nka kgaolong ya pele ya bosupa, temana ya pele ho isa temana ya 13. Taba ya teng mono ke hore shebang phapang, e bang le hona ho etsa phapang pakeng tsa dintho tseo lona le neanang ka tsona. Shebang phapang pakeng tsa tradition le molao wa Modimo o ngotsweng. Mme ona bontsha hore molao wa Modimo ke ona o moholoholo ho meetlo le ditlwaelo tsa batho. Mona ho temana ena ya 14 ho isa temana ya 20, Jesu o ruta hore ho molao wa Modimo o ngotsweng fatshe, ho molao wa Modimo o ngotsweng fatshe, thato ya Modimo e ka hodimo-dimo, thato ya Modimo e ka hodimo-dimo ho tsohle. Ho seo le se balang e le molao o ngotsweng, batlang seo e leng thato ya Modimo. Thato ya Modimo ke yona e ka hodimo ho tsohle. Seo a ba lemosang sona ke hore ba hlokomele se ngotsweng. Mme ke re ha ba sheba Levitike 11 malebang le dijo tse itseng, ka moo ho bolelwang ka teng hore tse itseng ke tse sa lokang kapa tse ditshila, o ba bontsha hore mahlong a Modimo dijo tsohle di hlwekile. Mahlong a Modimo dijo tsohle. Taba eo ile ya kwatisa Bafarisi, ke yona taba ileng ya kwatisa Bafarisi haholo le bangodi ho fetisa eng kapa eng. Ha re dijo tsohle ka botsona di lokile ha motho di ja, empa ha di kena ka hare ho tswa hona tse tswang ka hare, ntho tse tswang ka hare ke ka hara motho, ke tsona tse bodisang motho eo. Bona ba ne ba dumela hore se seng le se seng se fumanwang e le molao wa Modimo, se ngotsweng, ke sona se lokelang hore se bolokwe se le jwalo. Anthe hantle Modimo o hloka hodima tseo tsohle ho tsejwe thato, ho tsejwe se leng thato ya hae, mme ho se phethwe ha yona tabeng tseo ke ho hlola ona molao wa Modimo. Seo ba se balang, se le molao wa Modimo, seo ba se balang, ba tshwanetse ba tebe hore ba tle ba fumane se leng se bolelwang ke Modimo, se leng thato ya Modimo hona moo. Hona ke thuto le ho rona ka jeno, wena mmohi wa rona ba ka jeno, hore re lemohe hore ha re bala molao wa Modimo o ngodilweng, re tebise maikutlo a rona e le hore re nanabele thato ya Modimo. Molao o ngodilweng, ha re etsa jwalo, re tla lemoha moya o molao ono o ngotsweng ka ona. Seo se balang mono, tshwanetse o tsebe the spirit, moya o ngotseng taba eo. Ha re etse mohlala, ha o bala Numere kgaolo ya 29, temana ya 8 e reng, le tla hlahisa setjheso se monko monate ho Jehova, sa pohana le pheleu le dikonyana tse tona tse supileng, tse lemose le seng, tse senang sekodi. Mona re lokela ho utlwisisa taelo.
re tla tlameha ho utlwise taelo ena ka thapelo ho Modimo, ka moya wa hae, ka moya wa hae o halalelang, o tla re phuthollela le hore na hantle seo a se bolelang ke sefeng. Re tshwanetse gore re utlwisise ka thapelo. Re ke ra bala mantswe ga be se re sentse re utlwisisa mantswe a Modimo ka kotlolo re sa botse monga ona. Hantle go tshwanela gore re utlwisise se bolelwang ke lentswe la Morena Modimo. Ho rona ke hore re fumane seo e leng thato ya Modimo mangolong a halalelang. Seo re lokelang ho ba le sona ke moya ka morao ho lengolo le halalelang. Re tshwanetse ho tseba moya ka morao ho lengolo le halalelang. Sheba epistole ya moapostola Paulus ho ba Roma, kgaolo ya botshelela ya bosupa temana ya botshelela e reng, empa jwale re holotswe molaong ha re shwele ka nqeng ya molao o re neng re bofilwe ke ona, re tle re sebeletse Modimo botjheng ba moya, e seng ka letere e tsofetseng. Ha re shebe temana ya 21, temana ya 21 e re, hobane ka hare pelong tsa batho ke moo ho tswang mme o beile dintlha tse ngatanyana moo re ka bua ka tsona mehopolo e mebe. Hobane ka hare pelong ya tsa batho ke moo ho tswang mehopolo e mebe. Mehopolo e mebe ha motho a ka dula nahana ka yona, le yena o ba jwalo ka seo a ntseng a se nahana. Ha bobe motho a bo beile ka pele ho yena, e le yona ntho ya buang ka yena bobe bona a beile bona, e bile ntho a ntse a bua ka yona nako yohle, o ntse a silafala jwalo ka sona seno se tswang molomong wa hae. Sona seo a ntseng a se bolela, sona seo sa se beileng ka pele, o ntse a silafala jwalo ka sona ka pele ho yena. Batho ba bangata, bongata ba batho ba bona bo fetola, botho ba bona bo fetola ke seo ba se nahanang. Seo ntseng se tswa ho bona se fetola botho ba bona, ebile ka lebaka lena tshebeletsong o tla fumana hore mehla le mehla ha re kena tshebeletsong ya selallo, re tlameha hore ka hara tshebeletso eo re be re na le mantswe ao re reng hlwekisa mehopolo ya dipelo tsa rona. Hlwekisa mehopolo ya dipelo tsa rona ke hore re se ke be ra hopola dintho tse mpe, tse bohloko kapa tse jwang, di tloswe ho rona, hobane ke tse ka hare, tsena tse ka hare tse re di utlwisang bohloko, tse re utlwisang bohloko, ke tsona tse ka hare, ke tsona tse silafatsang. Ha re nkeleng hloko mantswe a Paulus phuthehong ya Bafilipi, kgaolo ya 4 temana ya 8 e reng, ha ile ka ho hong bana beso, tsohle tse leng tsa nnete, tsohle tse hlomphehileng, tsohle tse lokileng, tsohle tse hlwekileng, tsohle tse ratehang, tsohle tse botumo bo botle, tsohle tseo bokgabaneng bo bong bo leng teng ho tsona, le poko e nngwe e leng teng ho tsona, le hopole tsona. Hantlentle moruti wa heso, moreri, mmoledi sela le wena moefankgedi, dintho tseo Mareka a buang ka tsona temaneng ena ya 21 le temana ya 20 kaofela di tswa pelong ya motho, mme ke tsona tse etsang tshilafatso ya motho. Dintlha tseno tse kgolo tse boletsweng mona ke tse latelang. Ke tsa jwale mohlala fela. Ho boima haholo ha motho ho hleka le ho laola tse mpe tse seng di le ka pelong ya motho. Ho boima ho laola dintho tse seng di le teng ka hara pelo ya motho, tse tswang ka ntle tsona di ka laolwa ha bobebe, yaba ha di silafatse motho. Tse tswang ka ntle
tsona di ka laolwa ha bobebe ya ba ha di silafatse motho, empa tse seng di le ka hare ho motho di ntse di le teng ka hare ho yona, ho thata ho di hleka. Bafarisi bona ba ne ba re, hlatswang matsoho pele le ja, e le taba fela e be e fella hona moo. Jesu yena hore hlatswang dipelo tsa lona, e leng tsona tse amehang ke tshilafalo. Taba bobedi eo e rutang mona ke hore ha e le bonnete ho thata ho laola sebe se ka pelong ya motho. Re hloka mohau wa Modimo ho etsa hona. Sheba Pesaleme ya 51 temana ya 1 le ya 2 e reng, oho Modimo, nkgauhele ka lereko la hao, ka mehauhelo e moholo ya hao, o hlakole ditlolo tsa ka, ntlhatswe o be o ntlhatswisise bokgopo ba ka, o mphekole sebe sa ka. Ke ka lebaka lena Morena Jesu a ileng a re shwela sefapanong ngwaneso, ke hore a tle a sebetsane le tshilafalo e ka hare bophelong ba rona. Ehlile taba ya Morena Jesu ya tlhagiso ya hae ke ho sebetsana le ho hlwekisa se ka hare ho motho, tshilafalo e ka hare ho yena. Ruri re hloka hore re hlatsuwe, re hlwekiswe, re hlweke. Ho boima hore rona re ka iketsetsa jwalo, re ke ra tsweketsa Jesu ke yena ya ka re hlatswang. Ha re rapele. Modimo ntata rona, ntate wa Morena rona Jesu Kriste, lentswe la hao ke nnete, lentswe la hao ke bophelo. Ke tse ka hare ho rona Modimo a rona tse keneng ka thata, tse hlokang madi a Jesu hore lopolla hore re tle re phele, hore re tle re lopolwe teng. Jesu Morena wa Modimo wa rona o tlile hore re hlatswa le go hlatswisa tse ka hare ho rona. Ka lebaka lena ntate, hangata re batla hore re hlwekise se ka ntle, ante ha se tsona tse re silafaditseng, empa se leng sona ke ka hare. Re a leboha ntate ba le rona, re etelle pele re ka thuto ena hao ka Jesu Kriste Morena le Mopholisi wa rona. Amen. Ka nnete ke a leboha ngwaneso, thuto ya rona ya 51 e fella mona ka jeno. Ke tla kopa hore o etse subscribe, o ko etse di-comments mono tlase comment section mono, o ko re fe hore na hantle utlwa dintho tsa di tsamaya jwang. Kgotso ya Morena e be le wena. Kgotso.